cael eich cwmni chi. Croeso cynnes iawn i chi i'n gwasanaeth ni. Bore yma, croeso cynnes i chi sy'n ymuno fi ar y we hefyd. A croeso cynnes i ymwelwyr. Diolch i Hywel am gyfieithu. Braf iawn cael croesawu rhieni Sera atan ni i gael addoli hefo'n gilydd. Cyhoeddiadau, mi fyddwn nhw fyny ar y sgrin yn sydyn wan. Astudiaeth heno yma, fyddwn ni'n edrych ar thema maddeuant heno. Wedyn cyfarfod gweddi nos Fercher am hanner awr wedi 7 yn Hir Rebecca. A wedyn bore Dydd Sul nesaf, fydd na ddim ysgol Sul, ond mi fydd na wasanaeth pob oed dan arweiniad Steff yma am hanner awr wedi 10. Felly, chi sy'n codi'n gynharach i ddod i ysgol Sul, gewch chi ryw 20 munud bach ychwanegol yn eich gwlau. A fyddwch chi siŵr o fod angen yr 20 munud ychwanegol neu gael chydig bach mwy o egni ar gyfer yr oedfa pob oed. Nid bod fi'n gwybod be mae Steff wedi ddarparu eto chwaith. Nodyn bach, da ni wedi cael, neu mae Steff wedi cael cyfres o llyfrau yma sydd yn sôn am waith Open Doors. Da chi'n ymwybodol, ella, oedden ni'n siarad pan oedd yn cyfaill ni o'r India hefo ni, ynglyn â sut mae Cristnogion mewn rhai rhan ar byd yn cael ei herlyd am ddilyn Iesu Grist. Wel, mae Open Doors yn elusen Gristnogol sydd yn gweithio ar draws y byd efo Cristnogion sydd yn cael eu camdrin. A mae gennym nhw y restr o'r gwledydd ar draws y byd lle mae hi anodda, lle mae hi fwy aperig i fod yn Gristion. Felly mae'r llyfryn yma yn Gymraeg a mi fydden nhw ar gael i chi yn y cefn os ydych chi eisiau pigo un i fyny am ddim. Diolch yn fawr iawn i Steff am ddarparu rhain. Iawn ta. Dewch i ni weddio wrth i ni gychwyn yn gwasanaeth, ia? O ddew ein tad, da ni yn diolch i ti am fod yn dduw mawr, yn dduw llawn cariad, yn dduw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. A da ni'n dod bore yma isio cael dy ganmol di, isio clodfori dy enw di a diolch am be wyt ti wedi wneud trwy dy fab Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di trwy dy ysbryd glân yn helpu ni y bore yma, i ddeall, i wrando, ac i ymateb i be wyt ti yn ddangos i ni trwy dair. Arglwydd, da ni eisiau i ti yn newid ni. Yn newid ni fod yn debycach i Iesu Grist. Helpa ni beidio trio cuddio dim byd oddi wrtha ti achos wyt ti'n gweld yn meddyliau'n calonna ni. Helpa ni fel ag yr yda ni i ddod ac i drystio yn Iesu Grist. Ac i lawenhau a rhyfeddu at pa mor fawr ydy dy ras a dy gariad di tuag ata ni trwy'r arglwydd Iesu. Nath fynd i'r groes yn lle ni i goncro pechod, marwolaeth ac uffen. Mwyn i ni, bod ni'n mynheiddi dim, gael derbyn y trysor yn Iesu Grist o gael ffrind, gwaredwr a'r cyfan sydd yn dod o allu deud am Iesu Grist fy arglwydd am Duw. Bendithia ni bore yma, plis. Bendithia dy bobl lle bynnag maen nhw'n cyfarfod ar draws y byd, achos bod ni'n gofyn hyn trwy heiddiant Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Da ni am ganu i ddechrau. Emyn sydd yn sôn am pwy ydy ein harglwydd Dduw. A mae lot o'r darlunia yn yr emyn yma yn dod allan o lyfr y Salma. A ddolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Y 3 yn 1 a'r 1 yn 3 yw'r arglwydd a ddolwn ni. Ydy mewn pennill yn nes ymlaen, ei orsedd sydd yn nef. Mae gorsedd Duw yn y nefoedd. Sanctaidd a chyfiawn ydyw ef. I ddig y mae'n chwyrfrydig iawn, sy'n eiriad William Morgan yn deud bod Duw yn amyneddgar yn hytrach na bod yn ddig trwy'r amser. Mae dicter Duw yn gymesur a pwy ydy o'i hun. Dydy o ddim yn gwylltio fel da ni'n gwylltio heb ddim rheswm. Fe rydd o'i ras drigaredd lawn. Ac yna'r pennill ola, mawr yw, Duw yn fawr, ac mae'n heiddi cael ei ganmol a chanmol adwy iawn. Cyd-uno yw ddyrchafu wnawn, bendithiwn byth ei enw ef, a chaiff y mawl holl ddyddiau'r nedd. Felly dwch ni godi i ganu.
Wel, da ni am droi at yn darlleniad ni o'r Beibl bore yma. A mae Lowri am ddod ymlaen i ddarllen i ni o Mathew pennod 8. Air yn unig, a chaiff fy ngwas ei a chau. Oherwydd dyn sydd dan awdurdod wydd, finau a chenydd filwyr danaf, bydd yn dweud wrth hon, dos, ac fe a, ac wrth un arall, tyrd, ac fe ddaw. Ac wrth fy ngwas, gwna hyn, ac fe gwna. Pam glywodd Iesu hyn, fe ryfeddodd, a dwedodd wrth y rhai oedd yn ei dilyn. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, ni chefais neb yn Israel ffydd mor fawr. Rwy'n dweud wrthych, y daw llawer o'r dwyrain a'r gorllewin a chymryd ei lle yn y wledd gydag Abraham ac Isaac a Jacob yn Heyrnais y Nefoedd. Ond chaiff plant y deyrnas ei bwrw allan i'r tywyllwch eithaf. Bydd yno yn wylo a rhincian danedd. A dywedodd Iesu wrth y canwriaid, dos ymaith, boed i ti fel y credaist, ac fe iachawyd ei was y munud hwnnw. Diolch yn fawr iawn. Mi ddwn ni yn ôl at yr rhan yna o'r Beibl nes ymlaen. Os di'r plant eisiau dod ymlaen, i ni gael sgwrs bach. O sul i sul, dwi wastad yn rhyfeddu sut ydych chi'n gweithio allan lle mae pawb yn mynd i ista. Ydych chi gyd yn iawn? Da iawn. Reit. Mae'n nghwestiwn cyntaf i bore yma yn un dydy llio a lleici ddim yn cael atab achos maen nhw'n gwybod beth yw'r atab iddo, iawn? Y cwestiwn ydy, fysa chi yn... Wel, na. Ydych chi'n gwybod be nes i wneud pnawn ddoe? O, nathon ni ddeud wrthych chdi? Do. Mae yna rei yn gwybod yn barod, achos dwi'n ama bod ni wedi anfon lot o lyniau i bobl. Elain? Tynnu shed i lawr. O, na ni gael y llun cyntaf. Dyna shed yng nghefn tu ni. Ydy hi'n edrych fel shed daclus newydd? Ti wedi bod tu mewn iddo fo? Be nath o neb gloi chdi tu mewn iddo fo? O ia, chwarae fe chi, ie? Oce, iawn. Wel, dyna y shed nathon ni etifeddu hefo tŷ ni. Ac pan nathon ni agor y shed am ei mewn iddi, nathon ni sylwi bod ti ddim yn y cyflwr gorau. Oedd y pren wedi cychwyn pydru, oedd hi'n eitha drewllyd hefyd, dwi wedi gweud. Dwi'n gwybod pa fath o bryfid cop a falle oedd yn byw yn ni. Felly dyma ni penderfynu ddoe, achos bod ti'n brawn braf, da ni'n mynd i thynnu hi lawr. Wan ta. Ydych chi'n meddwl bod fi wedi gallu tynnu y shed yna lawr hefo dim byd mond fanilo fy hun? Na! Dych chi'n meddwl bod fi ddigon cry i wneud yna? Na. Mi ddeith yna i gyd allan yn nes ymlaen. Wan ta, os da chi'n meddwl bod fi ddim ddigon cry, be da chi'n meddwl fyswn ni angen mwyn tynnu honna i lawr? Daniel. Tools. Pa fath o tools ti'n gywir? Cynan? Jackhammer. Wel, mae siŵr sa hwnna wedi bod yn help. O gynna i ddim jackhammer ddoi. Aran? Lli. Do, nes i ddefnyddio lli. Be arall da chi mo? Ia, ti gwybod oeddech chdi yna, lli. Daniel. Screwdriver, ia, da iawn.
Beth arall? Aran? Wel, nathon ni dynnu'r sgriws allan, do, lle? Oce, ti eisiau dweud be arall? Bwyall, ie. Os na ni gael llun nesaf i fyny, dyma ni rei o'r tools nes i ddefnyddio. O'n i wedi meddwl dod ar rhai nhw hefo fi bod yma, a wedyn nes i fel, ella ddim, jyst rhag ofni bethau mynd y fler. Felly o gynnau fwyall, oedd gynnau fwyall efo un pen fel y morthwl mawr na, oedd gynnau screwdriver, a o'na rhywbeth arall, o'n i wedi ffeindio'n help garw hefyd. Ci, ie, do. Rhywbeth arall. Menig, ie. Menig a sgidia, achos, dwi'n gwybod be, nes i ffeindio, o'n i'n falch ofnadwy bod gen i ddim flip-flops am yr haid, achos nes i fynd yn sownd mewn hoelion fwy nag unwaith. Diolch byth bod gen i wadan go dew ar yn sgidia. Dyna fo. Nes i ddim gwneud y ben yn hun, nath Gwenno helpu, a nath Llio a Lleicu helpu, do. Felly, o'na 4 ohona ni, a wedyn nawn ni gael y llun nesaf. Dyna fo. Siad wedi mynd. Siad. Diolch yn fawr iawn. A dwi'n eithriadol o falch bod yn rhaid i dal mewn un darn a bod na ddim hoelion a bod fi'n wedi gorau cael trip i Ysbyty Gwynedd. Wan, swn i wedi gallu meddwl na dwi'n iawn, dwi'n gallu gwneud hyn i gyd y ben yn hun. Ond be ydych chi wedi meddwl fysa wedi digwydd tas yn wedi trio gwneud ei gyd y ben yn hun? Sa fo ddim wedi gweithio, ti'n siŵr o fod yn iawn. Swn i wedi brifo, bron a bod yn sicr byswn. Achos sut oedd yr shed, Llio? Wobbly. Ac ar un pwynt o'n i mewn yn y shed ac oedd hi'n woblo, a nes ti dweud, na dad, ti allan. Achos yn ddiwedd, oedd hi disgyn do. Wan, yn y darlleniad da ni newydd gael gan Lowri, mae yna ddyn yn dod at Iesu Grist. A mae Iesu Grist yn canmol y dyn yma, achos dydy o ddim yn meddwl dwi'n gret, dwi'n gallu sortio pob peth allan fy hun. Be mae o'n neud ydy, mae o'n mynd at Iesu Grist a mae o'n cyfadda bod o angen help. Mae o'n cyfadda bod Iesu Grist yn gallu gwneud rhywbeth na fysa fo byth yn gallu gwneud. Yn gwneud i was i ffrindo yn well y gwas yma oedd yn sal. A mae hynna'n wers bwysig i ni mewn bywyd. Dim ots be di'n oed ni. Mae'n hawdd i ni feddwl mewn lot o sefyllfaoedd, dwi ddigon cry, dwi ddigon clyfar, dwi'n angen help neb arall. Ond mae'r Beibl yn dysgu ni na cam pwysig mewn trystio Iesu Grist ydy gallu cyfadda, dwi ddim yn iawn. Dwi angen help. Dwi'n yn gallu sortio pob peth allan i fi'n hun. Dwi angen help Iesu Grist. A dyna di ffydd yn Iesu Grist. Cyfadda bod ni angen help a trystio yn Iesu Grist. Fel nes i orfod gofyn i Llio a Lleicu a Gwenno am help. A nath nhw helpu fi yn y diwedd i dynnu yr shed i lawr. A mae yna adnod sydd yn atgoffa ni o hynny. A mae o'n hanes o'r Testament Newydd lle mae Iesu Grist yn siarad efo'i ddisgyblion a mae yna rei yn gadael Iesu Grist. Maen nhw'n mynd ac yn dweud, wel, da ni'n eisiau bod yn ffrindiau hefo Iesu dim mwy. A mae Iesu yn gofyn i'r rhai sydd ar ôl, yn gofyn, ydych chi yn mynd i'n gadael i hefyd? Medda Iesu wrth y 12 disgybl. A mae Simon Pedr, un o'r disgyblion, yn atab ac yn dweud, arglwydd, at pwy awn ni? Pwy arall allwn ni fynd ato fo sydd fel chdi? Meddai Simon Pedr. Mae beth rwy ti'n ei ddweud yn arwain i fywyd tragwyddol. Da ni wedi dod i gredu a da ni'n gwybod mai ti ydy un sanctaidd Duw. Ac felly, pan ydyn ni yn trystio yn Iesu Grist, da ni'n cyfadda bod ni angen help, a hefyd da ni yn trystio bod Iesu Grist yr un oedd Simon Pedr yn dweud, fod i'r unig un sy'n gallu rhoi bywyd tragwyddol, bywyd am byth i ni, achos bod wedi marw ar y groes yn lle ni. A fo ydy'r unig un special mae Duw wedi anfon i'r byd i'n caru ni, i faddau ni bob peth drwg da ni wedi wneud, ac i wneud yn siŵr bod ni wrth drystio yn fo yn cael bod yn blant i Dduw am byth. Os ydych chi eisiau dod i tu ni i weld y diffyg shed, gewch chi ddod, ond mae rhaid chi wisgo sgidiau iawn, achos mae'n siŵr bod yna lot o hoelion dal ar lawr. Okay? Diolch i chi. Na i weddïo'n sydyn, a wedyn nawn ni ganu, emyn ag gewch chi fynd yn ôl i ista, iawn? Ond roswch yma mae ni gael gweddio, wan. O Dduw ein tad, da ni diolch bod y Beibl yn dysgu ni gymaint amdana ni'n hyn. Ac yn rhybuddio ni pa mor beryg ydy meddwl bod ni ddim angen dim help.
Yn wir, pa mor beryg ydy meddwl bod ni ddim dangan di. Da ni'n gofyn felly y byddi di'n helpu ni trwy ddarllen y Beibl yn y capel, yn yr ysgol Sul, y byddi di'n helpu ni weld gymaint yr ydyn ni angan pob peth sydd gen ti i gynnig i ni yn Iesu Grist. A dangos i ni pa mor arbennig, pa mor special ydy dy fab Iesu Grist, yr un sanctaidd, yr unig un sydd wedi dod i'r byd i'n hachub ni. Parhau arwain a'n helpu ni felly, wrth i ni ofyn hyn i gyd, clod i'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Un cwestiwn bach ola cyn i chi mynd yn ôl i'ch seti. Rwy'n gwybod pa ddwrnod i heddiw? Sul a tada. A mae'r Beibl yn deud bod Duw yn dad i'w bobl hefyd. Felly, da ni'n mynd i canu am pa mor fawr ydy cariad Duw y tad. Mor fawr yw cariad Duw y tad, ni ellir byth ei fesur. Da ni'n gallu mesur cariad Duw, achos bod o mor enfawr. Ond da ni'n cael ei weld o wrth i Iesu farw ar y groes. Fe roddodd ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Does neb all ddirnad maint ei boen pan guddiodd Duw y tad ei wedd, aeth twyllwch dudew drwy y tir mwyn i'n gael tangnefedd, mwyn i ni gael heddwch. Iawn, na ni sefyll i ganu. Mae Eirin am ddod ymlaen i weddio i ni wan. Diolch i ti. Gawn ni plygu pen mewn gweddi. Arglwydd, da ni yn diolch bod ni'n cael dod o flaen y tad gorau. Arglwydd, da ni yn diolch i ti. Wrth feddwl amdan Sul y Tada, ac yn diolch i ti am y tada dynol wyt ti wedi rhoi i ni, Arglwydd. Da ni yn
yn diolch bod y gariad di, hyn oed yn fwy na'r cariad yma'n tada ni di ddangos i ni Arglwydd, da ni'n yn diolch i chdi am dy ofal drosda ni Arglwydd. Yn diolch bod ni'n gallu troi ata chdi mewn unrhyw sefyllfa. Da ni'n diolch hefyd bod chdi wedi rhoi dy fab. Dy fab nid yn unig yn frawd i ni, ond hefyd yn waredwr i ni, ac da ni'n diolch Arglwydd bod ni'n gallu troi at Iesu hefyd. Arglwydd, da ni'n diolch am yr neges syml na gyda ni yn y stori plant rwan Arglwydd, a da ni'n edifarhau yn bod ni yn aml iawn yn gallu bod yn lot rhy barod i feddwl bod ni'n gallu gwneud pethau'n yn nerth yn hunan. Arglwydd, wrth ni fynd i mewn i wythnos newydd, Arglwydd, da ni'n gofyn yn ei di helpu ni bwyso arna chdi ym mhob sefyllfa. Dim ots pa mor fach ydy'r sefyllfaoedd yma, Arglwydd. Da ni'n diolch bod gennych chdi concern a gofal amdana ni Arglwydd. A da ni'n gofyn i chdi'n helpu ni Arglwydd i fod yn pwyso arna chdi, i fod yn cyflwyno'n bywyda i chdi. Gan wybod Arglwydd, bod chdi yn gweithio ym mhob sefyllfa daioni i'r rhai sy'n dygaru di. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'r plant bore yma wrth nhw fynd i'r ysgol Sul, yn gofyn Arglwydd y fyddi di'n yn helpu ni fel eglwys a fel teuluoedd i fod yn gofalu amdanyn nhw. Ond y fwy na dim, Arglwydd, da ni'n gofyn y fyddi di yn siarad hefo nhw, Arglwydd, ac y fyddan nhw'n dod yn fuan i adnabyddiaeth o dy gariad di, ac hefyd o'i hangan nhw i fod yn pwyso arna chdi. Arglwydd, da ni'n cyflwyno'r rhodri bore yma yn gofyn, Arglwydd, y fyddi di'n siarad trwy'r rhodri. Da ni'n diolch am y darlleniad da ni wedi darllen neu wedi edrych arno fo yn barod, Arglwydd. Ac bod ni'n troi at Iesu sydd ag awdurdod. Da ni'n diolch, Arglwydd, am da ni'n edrych ar gyflwr y byd yn pwyso ac yn mesur pwy fwrw bleidlais dros y Arglwydd. Bod ni'n gallu troi at Iesu gan wybod bod ganddo fo awdurdod, ac hefyd bod ni'n gallu rhoi yn ffydd a'n tryst yn llwyr iddo fo. Da ni'n cyflwyno cyflwr y byd ac yn cyflwyno yr arweinwyr bydol ni Arglwydd, ac yn gofyn yn yr holl sefyllfaoedd dyrys yma sy'n yn gwynebu ni yn y newyddion, Arglwydd, y bydd di yn ymyrryd, Arglwydd. Da ni'n gofyn y bydd bobl yn troi ata chdi, Arglwydd, y bydd bobl yn rhoi arfar neilltu, y bydd bobl yn rhoi caisineb o'r neilltu oherwydd bod y gariad, di'r cariad wyt ti wedi ddangos mor amlwg ac mor real yn aberth Iesu Grist yn llifo i mewn i'w calonna nhw. Felly, Arglwydd, da ni'n gofyn i chdi fod hefo ni bore yma, wrth ni fod yn gwrando ar y gair, Arglwydd, ac hefyd y bydd di hefo yn byd ni ac yn arbennig hefo'n rhodri'r anchwiorydd ni mewn ffydd hefyd, y rhai sydd hwyrach yn addoli mewn o dan amgylchiadau llawer iawn anoddach na nina bore yma. Felly bydd hefo ni yn enw Iesu Grist. Amen. Diolch yn iawn, Eirin. Da ni'n mynd i gychwyn mewn lle anisgwyl yn y bregath. Os gawn ni'r llun nesaf i fyny ar y sgrin, please. Da ni'n mynd i gychwyn hefo blwy bore yma. Iawn. Ella bod hwn yn mynd i rannu'n hynny lleidfa fi, a bod yna rein i chi fel pwy. Blwy a'i deulu ar y dde, cymeriad cartŵn o Awstralia, dio. A mae o'n ofnadwy o boblogaidd ar draws y byd i gyd. Blwy a'i chwaer Bingo a'i rieni fo, rieni hi, sori, hogan di de, Bandits a Chili. Dwi wedi gorfod checio hynna fyny achos dwi wastad yn cael ei henwa nhw'n anghywir. Ond, rheswm pam dwi eisiau cychwyn hefo Blwy ydy, weithiau, pan ydych chi fel oedolyn yn gwylio cartoons, mae yna rhyw wirionedd yn dod allan ohonyn nhw, ydych chi'n meddwl, waw, mae yna rhywun clyfar iawn wedi creu y rhaglen yma. A nes i weld esiampl o hynny lle, os ydych chi'n gyfarwydd ar rhaglenni Gogglebox, eto rhaglenni sydd ar draws y byd i gyd, be ydych chi'n weld ydy gweld pobl yn sbïo ar raglen dyledu arall. Ac oedd y clip bach welis i o deuluoedd yn Awstralia yn gwylio rhaglen Blwy, ac oedolion oedd rhan fwyaf o hyn.
Ac oedden nhw yn ei dagra yn meddwl, ia, mae hwnna'n bwynt da, mae Bluey newydd i wneud. Achos be oedd y rhaglen oedd yn cael ei bortreadu yn y clip arbennig welis i, oedd Bluey yn symud tŷ. Ac oedd rhieni, ac ella achos bod fi wedi symud tŷ yn y flwyddyn dwytha efo plant, bod o wedi hitio adra, a rhai eraill yna ni symud tŷ. Ond oedd Bluey yn trio gwneud synwyr allan a pam oedden nhw'n gorfod symud o'i cartra. Ac oedd mam Bluey yn egluro, oedd o'n dweud, wel, dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn gam da i ni fel teulu. A mae Bluey bach 6 oed yn dweud, ond mam, ella fydd o ddim yn gweithio allan yn iawn. A mae'r fam yn ddoeth yn dweud, wel, dyna sut mae bywyd weithiau. Da ni ddim yn gallu deud yn union sut mae pethau yn gweithio allan. A wedyn oedden nhw'n torri i'r teuluoedd Gogglebox ma'n sbio ar hyn, ac oedden nhw'n ei dacra yn dweud, ia Bluey, ti'n iawn, da ni angen gwybod hynny mwyn delio hefo newidiadau fel pobl. Wel, dwi'n meddwl bod yr esiampl yna wedi profi fi hen ddiharab Gymraeg gan y gwirion ceir y gwir. Sori, dwi'n gwybod sut ti'n mynd i gyfieithu hynna. Well. Ond yn aml, da ni'n gallu cael doethineb neu gwersi pwysig o'r ffynonella mwyaf annisgwyl. Cartoons? Ia. Ond yn yr darlluniad da ni wedi gael bore yma, mae'r wers yn dod eto o gyfeiriad annisgwyl. Mae'r un sydd yn amlygu ffydd sydd yn rhyfeddu Iesu Grist ei hun, nid yn iddew sydd wedi cael ei fagu ar waith Duw trwy'r Hen Testament, ond mwy na thebyg rhywun o'r cenhedlaeth. Mae o'n filwr profiadol yn dydy. Canwriad oedd y term, swyddog, fel mae'r teitl yn ei awgrymu, yn rheoli cant o filwyr Rhufeinig eraill, ac mae'r dyn yma yn cyfarfod Iesu Grist, ac yn yr ymwneud rhwngthyn nhw, mae Iesu yn rhyfeddu at ei ffydd o, ac yn dod â gwers i ni o'r hanes yma. A dyna da ni'n mynd i wneud yn sydyn, cyn i ni ddod yn nes ymlaen at Fwrdd y Cymyn, da ni'n mynd i fod yn meddwl am dynamics yr canwriad yma, yr swyddog milwrol Rhufeinig a Iesu Grist i ddysgu gwersi. Ac i ddechrau, da ni'n mynd i sylweddoli bod y canwriad wedi gweld yr angen. Gweld yr angen oedd gan fo ei hun, a gweld yr angen oedd gan ei was o, yr un yr oedd gan fo y fath concern drosto fo. Pan ydyn ni'n meddwl am filwyr yng nghyfnod Iesu Grist, mae rhaid i chi ystyried o safbwynt yr Iddewon, yr oedd yr ymerodraeth yma wedi cymryd drosodd i gwlad nhw. Wan, dydy cael gwlad arall yn eich concro chi ar draws y byd, dydy o ddim yn newyddion da, a mae yna densiynau'n codi. Ond i'r Iddewon, i bobl dduw, oedd yn nabod i Hen Testament, ac yn ymwybodol na nhw oedd yr un yr oedd Duw yn mynd i bendithio, oedden nhw'n stryglo'n ofnadwy i ddeall pam yr oedd pobl o ddim yn addoli Duw yn ei rheoli nhw. Ac mae'r tensiwn yna i weld yn aml iawn yn y Beibl. Felly fysa nhw ddim yn filwyr y bysa Iesu Grist a'i ddisgyblion yn mwynhau bod yn eu cwmni nhw. Yn debyg i'r dynamics da chi weld efo casgwyr trethi yn yr Efengyla. Mae casgwyr trethi'n cael ei gweld fel bradwyr yn gweithio i'r gelyn i ddwyn yn pres ni fel bod o'n mynd yn y pen draw. Wel, un ai bocad y casgwyr trethi neu'r ymerodraeth yma oedd yn gormesu. Ac felly, pan ydyn ni'n cychwyn yr hanes yn Mathew 8, a mae yr swyddog, y canwriad yma yn dod at Iesu Grist, a chi'n meddwl, reit, sut mae hyn yn mynd i droi allan wan? A hefyd, da ni'n meddwl amdano fo o safbwynt statws ac awdurdod yn dydyn. Achos mae'r milwr yma, y canwriad, wedi arfer cael pobl yn gwrando arno fo. Mae o'n deud hynny wrth siarad efo Iesu, dydy. Dwi'n deud dos a mae milwyr i'n mynd. Dwi yn deud gna hyn a mae'r cant o filwyr sydd dan yn awdurdod i'n gwneud. Does am cwestiwn. Achos o ran strwythyr yr ymerodraeth Rhufeinig, os oedd canwriad yn deud, oedd o gyfystyr a bod yr ymerawdwr ei hun yn deud. Oeddech chi'n gwrthwynebu awdurdod un oedd yn dod achos awdurdod yr ymerodraeth oedd o.
Ac felly oedd y dyn yma wedi arfer byw I fywyd, what I say goes. Mae o'n dod at Iesu Grist, a mae Iesu Grist yn ôl pob golwg yn ddyn cyffredin, yn fab I saer, fysa pawb yn ei nabod o yn Galilea. Dim awdurdod dynol ganddo fo. Mae o'n dod at y canwriad yma, a da chi'n meddwl, o safbwynt dynol, da ni'n gwybod y pecking order yma yma. Y canwriad ydy'r bos, fo sgan yr awdurdod I gyd, fo sy'n mynd I reoli'r sefyllfa yma, a mae Iesu yn ddyn cyffredin, heb unrhyw awdurdod dynol. Ond wrth I ni ddarllen ymlaen, mae'r dynamics yn dod yn llawer mwy eglur yn dydy. Ar ôl oedd fynd I mewn I Gapernaum, daeth canwriad ato ac erfyn arno, Syr. A mae'r gair cyntaf yna yn deud cyfrola. Reit ar y dechrau, mae yna rei cyfeithiadau, dwi'n meddwl bod Bible.net yn cyfieithu'r gair yn arglwydd. Mae o yn derm o barch tuag at y person arall. Felly'n syth bin, mae'r canwriad yma, y swyddog yma, sydd I arfer cael ei ffordd ei hun, yn darostwng ei hun o flaen Iesu Grist ac yn gweld mae gen ti awdurdod. Dwi'n mynd I ddod a gofyn I ti wneud rhywbeth I fi. Felly mae o'n gweld bod yna rhyw brinder yn ei allu a'i awdurdod o, mae siŵr ymhlith I filwyr ac ymhlith y gymdeithas bod o 'di arfer gwneud be oedd o yn weld o ddora trwy'r amser. Mae o'n sylweddoli pwy ydi o flaen Iesu Grist yn dydy. A trwy'r hanes yma, da chi'n gweld o'n atgyfnerthu ni. Mae o'n sôn, mae'n pledio yn erfyn arno fo, Syr, y mae fy ngwas yn gorwedd yn y tŷ wedi ei barlysu mewn poenau enbyd. Adnod 7, dywedodd Iesu wrtho, fe ddo fi i'w iachau, atebodd y canwriad, Syr, eto, dangos parch, nid wyf yn deilwng I ti ddod o dan fy nho. Pa mae'n deud hynny? Nid wyf fi yn deilwng, mae Saesneg yn gyfieithu fo, I am not worthy neu I do not deserve I ti ddod i'n hefi. Mae o'n gweld bod yna rhywbeth gwahanol iawn rhwng pwy ydi o a pwy ydi y dyn yma o'i flaen o. Ac mae gynno fo'r fath olwg ar pwy ydi Iesu Grist nes bod o yn gweld ei hun mewn goleuni gwahanol iawn. A dyna pam mae Iesu Grist yn rhyfeddu at ei ffydd ond wrth i'r sgwrs fynd yn ei flaen. Adnod 9, oherwydd dyn, mae'n disgrifio ei hun dydy, oherwydd dyn sydd dan awdurdod o'i finnau a chennyf filwyr danaf, byddaf yn dweud wrth hwn, dos ac fe a, ac wrth un arall, tyrd ac fe ddaw, ac wrth fy ngwas gwna hyn ac fe gwna. Adnod 10, pan glywodd Iesu hyn, fe ryfeddodd. Ond dim yn aml mae Iesu Grist yn rhyfeddu nac I. Ac felly pan mae o'n rhyfeddu, mae'n beth da I ni ofyn y cwestiwn pam. Be'n union sy'n cael ei ddangos gan y dyn yma sydd yn gwneud I Iesu ryfeddu ato fo? Mae o'n gweld pwy ydi Iesu Grist a mae o'n gweld fo ei hun. Mae'n gweld ei angen ac yn sicr mae o'n gweld angen y gwas yn dydy. I ddyn sydd wedi arfer cael ei orchmynion o'i gyd wedi gweithredu arnyn nhw, mae o'n methu gwneud i'n byd I helpu was. Yr holl ddylanwad, yr holl awdurdod sgan fo, mae o'n brin, mae o'n methu. Ac mae o yn sylweddoli hynny ac yn mynd at rhywun y mae o'n trystio sydd yn gallu gwneud rhywbeth. Ond be amdana ni? Pan ydyn ni yn edrych ar yn bywydau ni, y gwahanol bethau sydd yn codi yn bywydau ni, ydyn ni'n gweld yn angen ni'n hunin? Ydyn ni'n gweld lle ydyn ni'n brin a na dim ond Iesu Grist sydd yn gallu digoni be ydyn ni angen? Mae'n gallu bod yn eitha twyllodrus yn dydy. Fel o'n i'n deud wrth siarad efo'r plant. Da ni'n gallu rhyw fath o ddisgyn yn ôl I fod yn self-reliant dydyn. I've got it. Dwi'n gallu sortio hyn allan, mae'n ffain. A da ni'n gallu bod fel allan yn gwaith, achos bod ni yn gallu gwneud pethau yn gwaith,
Ond mae'n gallu rhyw lithro i lot o agweddau gwahanol yn bywydau ni wedyn. Ac yn sydyn iawn, mae o'n datblygu'n falchder. Dwi'm eisiau help neb, dwi'm yn mynd i ofyn iddyn nhw. A mae'r balchder yna yn ôl y Beibl yn rhwystro ni rhag dod at Dduw, rhag dod at Iesu Grist. Achos mwyn dod at Iesu Grist go iawn, mewn ffydd, mae rhaid i ni gydnabod mae ganddo fo rhywbeth sgynna i ddim. Mae o'n gallu cyflawni rhywbeth ar fy rhan ni nad os gyn ni'r gallu na'r awdurdod i wneud. Y peth amlyca ydy creu'r berthynas yna rhwngtha ni a Duw. Mae'r Beibl yn dysgu ni drosodd a drosodd. Diolch ots pa mor dda yda ni am gadw rheola y Beibl. Diolch ots pa mor driw yda ni i be da ni wedi ddeud. Dydy'n gorau ni byth yn mynd i fod yn ddigon da nes bod Duw mewn rhyw ffordd yn edrach a'n record ni a dweud tic ia geith o ddod i mewn, neu hi. Achos mae'n cymhellion ni'n anghywir. Mae'n calon ni yn amlygu bod na hunanoldeb. Bod na wrthryfela lle da ni'n dweud dwi'n isio gwrando ar Dduw, dwi'n isio gwneud be dwi'n isio wneud. Dyna'n greff ni fel pobl sydd wedi syrthio pobl sydd yn bechaduriaid yn ôl y Beibl. A rhan allweddol o ddod i gredu yn Iesu Grist ydy gweld yr angen yna ni'n hun. Gweld yr angen yna mewn pobl eraill fel bod ni'n gallu dilyn esiampl y canwriad yma ac mynd at Iesu Grist yn gofyn rhywbeth iddo fo nad ydyn ni'n gallu wneud yn hunin. Ond pan da ni'n bod yn onest, nid yn unig da ni'n llwyddo i dwyllo'n hunin, ond mae'n haws yn dydi gweld angen pobl eraill na gweld angen ni'n hunin. A mae hynny'n yn wir mewn gymaint o ffyrdd gwahanol. Chybod, da ni'n gallu pwyntio allan beia pobl eraill, mae o'n ddi amynadd, mae o'n ddiog. A wedyn pan mae rhywun yn deud hynna amdana ni'n hunin, no, dwi ddim. Mae nhw i gyd, ond dwi'n. Dwi'n yn gwybod os da chi'n gyfarwydd â y comediwr Billy Connolly. Mae o, dwi'n siŵr iawn faint di oed o erbyn hyn, ond mae o'n diodda o gyflwr Parkinson's. A mi ddudodd o mewn erthigl yn eitha diweddar bod gynno fo ddim syniad am yr anhwylder yma tan i rywun arall ddeud wrtho fo. Ac fel oedd o'n disgrifio y digwyddiad, oedd o'n cerdded trwy westy yn Los Angeles, a tra oedd o'n cerdded trwy'r gwesty yma, dyma un arall o'r gwesteion yn dod ato fo, oedd o'n digwydd bod yn ddoctor, ac yn dweud, dwi wedi gweld y ffordd ti'n cerdded, dwi'n ama bod Parkinson's anna chdi. Ac yn wir, mi ath Billy Connolly i gael profion ac mi oedd y doctor yna a'i yr hyn o ddod i weld yn gywir. Mi oedd y clefyd anna fo, ond oedd Billy Connolly hun ddim syniad. I ni, pan da ni'n edrych ar yn bywyd ni'n hunin, pan da ni'n edrych ar y byd, mae'n hawdd gweld problemau mewn llefydd eraill. Mae'r Beibl a mae'r arglwydd Iesu fel y meddyg da yn dangos i ni. Mae na fiechyd marwol yn calonna ni i gyd. Yr pechod, yr hunanoldeb yna sydd yn creu dinistr mewn perthynas rhwng pobl, sydd yn creu pellter rhwngtha ni a'r Duw sydd wedi'n creu ni. A mae'r ysbryd glân yn gorfod bod ar waith i ddangos yn ni, yn argyhoeddi ni o'r angen hynny. Fel bod ni yn gweld gwae fi. Be di'r dyfodol? Dwi'n yn gallu sortio y mywyd i allan. Dydw i'm yn gallu creu heddwch i fi fy hun. Diolch ots faint o self-help llyfrau dwi'n darllen. Dwi dal yn teimlo'n euog. Dwi dal yn stryglo hefo be dwi wedi wneud a be dwi wedi ddeud. Ond mae Iesu Grist yn delio hefo'r cyfan yn dydi fel y gwelwn ni. Felly mae y canwriad yma yn gweld yr angen yn y fo'i hun ac yn y gwas y mae o'n pledio ar ei ranno. Yn ail, mae'r canwriad yma yn gweld rhywbeth arbennig am Iesu. A dwi'n ei eirio fo fela, achos dydy o ddim yn eglur yn union be mae'r dyn yma wedi weld, no di. Da ni'n gwybod, ydy o wedi clywed Iesu Grist yn dysgu o'r blaen? Ydy o wedi clywed hanesion am Iesu Grist yn iachau yn yr ardal? Da ni'n gwybod. Ond mae'n amlwg yn gwybod neu wedi gweld digon am Iesu Grist lle mae o'n deud, mae yna rhywbeth special am y boi yma. Pam arall fysa fo'n mynd ato fo a gofyn, please, neu di iachau fy ngwas i?
Mae o'n diodda yn ofnadwy, di o methu symud, mae di barlysu, please neu di wneud. A pan mae Iesu'n deud, na i ddod rwan, mae'n deud, na. Na, dwi ddim yn deilwng i chdi ddod i'n hifi, dwi'n gwybod sydd mae awdurdod yn gweithio, cwbl ti angen wneud ydy deud gair. Mae'n syfrdanol, dydy, yr hyder sydd gan y dyn yma yn Iesu Grist. Mae di gweld rhywbeth arbennig am yr arglwydd Iesu, sydd wedi gymell o i fynd a gwneud y cais hwnnw. A mae hwnna wastad yn her i ni yn dydy. Sut ydym ni yn gweld Iesu Grist? A dwi ddim yn gofyn y cwestiwn yna mewn rhyw ffordd quiz, a ydych chi'n gwybod bod fi'n hoff iawn o'n neud quizzes? A dwi ddim yn gofyn fel faint o bethau ydych chi'n wybod am Iesu Grist? Chybod, be oedd enw i fam o ac yn y... Na, nid hynny. Dwi'n golygu yn ddwfn yn eich calonna ac yn eich meddyliau pa argraff da chi wedi gael o'r arglwydd Iesu. Pan da chi'n clywed hanesion amdano fo, pan da chi'n clywed am ei groesoeliad o, ydych chi'n meddwl, waw, mae hwnna yn un sydd yn gallu delio a fy mhechod i, a fy ngwendi di, a'r llanast ydw i wedi wneud o mywyd i. Achos eto, dyna ydy ffydd. Gweld yn cyflwr yn hunin, ond gweld yn gyfatebol bod Iesu Grist yr union un wedi dod i ddelio a'r pethau yna sydd yn llorio ni. Yn euogrwydd, yn ofn, just y siom dofn yna sy'n gallu dod weithiau am amgylchiadau da ni'n wynebu. A da ni'n gwybod be ydi o, lle da chi just yn methu gwneud pen a chynffon a pam bod y pethau yma'n digwydd i ni. Mae ffydd yn dangos Iesu Grist i ni ac yn deud yn y person arbennig yma, mae yna awdurdod, mae yna gariad, mae yna dosturi sydd yn berthnasol ac yn benodol ar yn cyfar ni. A dyna'n union mae'r canwriad yma yn ei wneud ynde. Ac yn rhyfeddol, mae o'n gweld awdurdod yn Iesu Grist sydd mewn ffordd yn debyg i'r awdurdod mae o di arfer efo fo. Mae o di arfer fel milwr o chain of command, ac felly mae o'n mynd at Iesu ac yn dweud, o dwi'n gweld bod gen ti awdurdod tebyg, mae rhaid bod chdi hefo awdurdod gan Dduw, achos dwi eisiau i ti iachau person sy'n ddifrifol o wael. A dwi'n trystio bod gen ti gymaint o allu ac awdurdod, ti'n hyd yn oed yn gorfod dod i weld o, ti'n gorfod rhoi ffisig iddo fo, ti'n gorfod i dwtsiad o, cwbl ti'n gorfod wneud ydi deud gair, a dwi'n meddwl nid i iachau o. A mae'r cyfuniad yna yn dydi o weld yr angan a gweld sut mae Iesu Grist yn atab yr angal yn cael ei ganmol gan yr arglwydd Iesu. A pan da ni'n gofyn y cwestiwn i ni yn hun, be ydy'r peth yn bywyd ni? Be ydy'r digwyddiad, yr berthynas yna sydd wedi torri illa, y strygls da ni'n gael? Be ydy'r pethau da ni angen gweld awdurdod a person Iesu Grist mwyn yn helpu ni heddiw? A gweddiwch bod yr ysbryd glân yn eich helpu chi i weld Iesu Grist yn gliriach. Ac yn benodol, edrychwch ar Iesu Grist yn marw ar y groes. Achos be mae'r Beibl yn ei ddysgu ydy na dyna sut mae Iesu'n gwneud y cyfan yn iawn ynddo. Dyna sut mae o yn symud yn euogrwydd ni ffwrdd, yn delio â'n pechod ni, yn cymryd y gosb yn lle ni. Ac yn wir, tasa ni wedi darllen ymlaen yn Mathew pennod 8, mae Mathew yn gwneud y pwynt yna yn sôn am Iesu Grist sydd yn mynd i iachau. Yn adnod 16 ac 17, mae, a dwi'n meddwl bod yr adnod yn mynd i fod fyny ar y sgrin ella, yndi? Mae Iesu ar ôl iachau gwas y canwriad yn mynd ymlaen i iachau pobl eraill, a mae Mathew yn pennod 8 o'i Efengil yn crynhoi gan wneud fel hyn, adnodau 16 ac 17. Gyda'r nos deithant a llawer oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid eto, ac fe fwriodd allan yr ysbrydion a'i air, ac iachau pawb oedd yn glaf, fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy Eseia'r proffwyd. Ef a gymerodd ein gwendidau ac a ddig ymaith ein clefydau. Dyfynnu Eseia 53. A pan da ni'n darllen Eseia 53, be da ni'n weld? Iesu, gwas Duw yn diodda
yn lle ni, yn dod â heddwch i ni wrth iddo fo wynebu y gosb. Ac felly, be bynnag ydy'r angen da chi yn ei brofi ar hyn o bryd? Be bynnag ydy'r poeni ydych chi yn ei wneud? Dwi am eich annog chi fel y gwas yma i weld Iesu Grist. I sylweddoli bod Iesu wedi gwneud yr un weithred syfrdanol yna ar groes Calfaria, sy'n golygu rhyw ddydd y bydd na iechyd tragweddol yn dod i'w bobl. Rhyw ddydd mi fydd yr holl bethau rhwystredig poenus yna yn farwolaeth, yn salwch, yn siom, yn wylo, fydden nhw ddim yn bodoli, achos buddugoliaeth Iesu Grist ar y groes. Oedden ni'n siarad yn selar nos Wener am yr amgylchedd a be mae Beibl yn ei ddeud. A'r ffaith bod y gobaith Cristnogol yn rhoi i ni nefoedd newydd a deuar newydd, lle mae'r holl bethau da ni'n gyfarwydd â nhw yn y byd yma sydd yn o'r un drwg ac yn syrthiedig wedi cael ei symud o'r neilltu. Ond nath o wneud i fi feddwl lot am lygredd. A dwi'n gwybod os da chi wedi gweld y fideos yma. Gwna i lot o esiamplau o fi'n edrych ar fideos yma. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld y fideos yma o gwmnïa sydd yn trio cael gwarad o lygredd o'r môr. Yn benodol yn trio cael gwarad o'r plastics maen nhw'n deud sydd i'w cael ym mhob rhan o'r byd. A mae'n fideo, yr un nes i weld, eitha fascinating, lle maen nhw'n dangos yr peirianna yma maen nhw'n ddefnyddio. A maen nhw'n rhoi nhw'n y môr, a maen nhw fel tas nhw'n signo yr holl lygredd i mewn. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ddarlun gwych i ni o Iesu Grist ar y groes. Yn y disgrifiad da ni'n gael yn fama yn Mathew 16 ac 17, mae o fel tasa fo'n signo llygredd, pechod a fiechyd doliria y byd i mewn iddo fo'i hun, yn marw ar y groes, ac yna wrth atgyfodi yn fyw yn rhoi y gobaith i ni o'r bywyd yna lle mae llygredd wedi mynd am byth. A dyna pam bod croesoeliad ag atgyfodiad Iesu Grist mor gwbl ganolog i'n ffydd ni. Dyna sydd yn dangos mor fawr ydy cariad Duw. Dyna sydd yn dangos pam nath Iesu ddod i'r byd. Yr un a'r awdurdod yna, a'r holl awdurdod yn y nef a'r ddeiar, ond eto'n fodlon cael ei wneud yn ddim mwyn rhoi y cyfan i ni sydd yn trystio yno fo, bod ni chwaith ddim yn deilwng, ddim yn heiddi dim byd fel yr canwriad yma. Ac yn anola, yn sydyn, sylwch be mae'r canwriad yn wneud. Mae o wedi gweld ei angen ac angen i was. Mae o wedi gweld rhywbeth arbennig am Iesu. Mae o'n gofyn ac yn trystio yn Iesu Grist. Adnod 5, ar ôl iddo fynd i mewn i Gapernaum, daeth canwriad ato ac erfyn arno. Mae o'n pledio ar Iesu. Neud i plis ddod i achau y gwas yma sy'n mor annwyl gen i. Mae yna ddwyster i be mae o'n ofyn. Dydy o ddim yn dod at Iesu ac yn gofyn ffwrdd â hi. Dwi'n gwybod os da chi rioed wedi rhoi gwahoddiad ffwrdd â hi i rywun. Fel arfer, da chi'n ei roed o achos da chi'n meddwl bod nhw'n mynd i gytuno efo chi. Ti isio dod am ginio? Ie, sy'n rhaid chdi. Take it or leave it. Mae yna wahaniaeth rhwng gofyn lle da chi'n wir yn ei feddwl o a gofyn pledio blys. Please, fysa ni'n dweud. Dwi wir isio i ti wneud hyn achos mae'r peth mor bwysig. Dyna natur ffydd y dyn yma yn Iesu Grist. Mae o'n gofyn a mae Iesu yn rhyfeddu ac yn defnyddio'r dyn yma wedyn fel gwers i wedi sgyblu o'i gwmpas o. Sbiwch ar ffydd y dyn yma. Dwi'n di gweld ffydd tebyg i hyn yn Israel, bod o'n anisgwyl, dos gynno fo ddim y cefndir yn ngair Duw sgyn lot o yr Israeliaid o'n gwmpas i, mae hwn yn dangos ffydd arbennig achos mae o'n gofyn a mae o'n trystio'n llwyr yn dydi. Mae'n rhoi y sefyllfa i gyd yn nwylo Iesu Grist a dweud, chdi di'r unig un sy'n gallu gwneud o. A ti'n gallu gwneud o lle wyt ti rwan. Ac wrth iddo fo roi y ffydd, y trust yna yn Iesu Grist, mae Iesu yn ei ganmol o
Ac wedyn yn rhoi rhybudd hefyd yn dydi. Reit ar ddiwedd yr adran. Mae o'n rhoi rhybudd i'r Israeliaid, i'w ddisgyblion nhw, a mae o'n rhybudd sydd yn deud, ond peidiwch chi a meddwl, achos bod gynnoch chi yr hanes, achos bod gynnoch chi yr etifeddiaeth, bod chi allan meddwl, da ni'n blant i Abraham. Da ni'n gorfod poeni am y dyfodol. Peidiwch chi a meddwl bod hynna'n ddigon. Hwn di'r esiampl o drystio'n llwyr yn Iesu Grist. A mae'r un rhybudd i chi a finna. Os ydym ni yn mynd i fod yn falch yn dibynnu ar beth da ni'n gallu wneud, yn dibynnu ar pa mor gyson ydym ni yn dod i addoli neu'n rhoi i elusennau, balchder fydd hynny, lle ydym ni'n cyfiawnhau yn hunin ac yn dweud dwi'n angen help, Iesu Grist. Ac os ydym ni yn mynd i'r cyflwr yna o fod yn galad ac yn falch, y rhybudd gan Iesu Grist ydy ni fydd yr rhai fydd ddim yn dod i deyrnas Duw. A'r darlun o farn Duw yn uffern, yr wylo a'r hincian dannedd. Ond yr esiampl sy'n cael ei godi ydy y canwriad yma, sydd yn dangos y fath dryst yn yr arglwydd Iesu. Mae yn, mi fydd hi, yn wyliau ha. O'n i'n mynd i ddweud mae'n ha, ond dim yn teimlo fel ha na di. Ond dros yr wythnosau, misoedd nesaf, mae'n siŵr bod yna rei o'na chi yn meddwl am fynd i rwla ar wyliau. Ac yn draddodiadol, pan mae pobl yn mynd ac yn gadael eu cartrefi, maen nhw weithiau yn gofyn i ffrindiau sydd ar ôl, neu di edrych ar ôl yna ni fel anwes neu'n mhlanhigion ni. Pan da chi'n gwneud hynny, da chi'n dangos ffydd yn dydych. Achos da chi'n trystio y person yna, da chi'n trystio bodolaeth rhywbeth yn ei dilo nhw. Os di'ch ffrindiau chi yn anghofus, a bod ti'n dywydd sych, ma'ch planhigion chi'n mynd i farw. Os dyn nhw yn ddiofal, na i ddim mynd lawr y trywydd yna, ond da chi'n dallt y pwynt. Ac os ydy'r person yna o'ch gadael chi lawr, mae'r difrod yn mynd i fod yn enfawr. Dyna di ffydd ni yn Iesu Grist. Os di Iesu Grist ddim y person, ac mae'r Beibl yn ddeud ydi o, os ydi croes Calfaria yr hyn mae pobl sydd ddim yn credu'n ddeud, wel, diolch, just tragedy oedd croes Calfaria, dim mwy na hynny, yna dos gynno ni ddim gobaith. Ond mae ffydd yn deud, da ni'n rhoi pob peth yn ulo Iesu Grist. Da ni'n rhoi yn bywyd tragwyddol ni yn wylo Iesu. Da ni'n rhoi dyfodol tragwyddol yn ffrindiau a'n teulu yn wylo Iesu Grist wrth weddio. A da ni'n trystio fo yn llwyr. Dos o neb arall. Yn union fel y dudodd Pedr yn y darn yna yn y stori plant. At pwy arall da ni'n mynd i fynd? Gai annog chi. Ella bod chi wedi cael eich brifo. Ac ella bod sôn am drystio pobl, trystio Crist hyd yn oed yn mynd i fod yn boenus achos da chi wedi cael profiad o drystio pobl hefo rhywbeth mawr a maen nhw wedi'ch gadael chi lawr. Ella bod yna frwydr fewnol yno chi ar hyn y bryd, lle da chi wedi clywed lot o bethau da am Iesu Grist, ond da chi'n cweit yn siŵr. Da chi'n meddwl, mae hyn yn mynd i gostio i fi. Be mae'n ffrindiau fi'n mynd i ddweud, be mae'n heulu fi'n mynd i ddweud. Drychwch ar Iesu. Drychwch trwy'r efengyla sut mae Iesu yn trin pobl. Y tynerwch i bobl anghennus, y tynerwch rhyfeddol mae o'n ei ddangos. I bobl falch, sut mae o'n yn barod i sefyll i fyny a rhybuddio nhw yn glir, da chi ar drywydd peryg yma. Da chi'n gallu ffeindio rhywun mwy dibynadwy na Iesu Grist? O dan yr nefoedd yn yr holl greadigaeth, os na rhywun yn cymharu â'r person arbennig yma. Wel, dwi'n mynd i ddweud, nag oes. Mae Cristnogion ledled y byd yn mynd i ddweud nag oes, a mae'r Beibl yn gweiddi allan, hwn ydy'r un. A mae yna anogaeth yn y Beibl i ni fynd ato fo. I ni bledio anno fo, i ni ofyn ac ofyn. A dwi'n gwybod mae yna densiwn yn does. Achos ella bod ni yma a da ni'n delio â sefyllfa. Da ni'n meddwl, da ni wedi gofyn gymaint o weithiau hynny, di Duw heb wneud eto. A di'r stori yma ddim yn help rodri. Achos yn y stori yma mae Iesu'n atad yn syth. Ond trystiwch y person. Dydy Iesu ddim yn gaddo i ni be bynnag da chi'n ofyn ar eich amserlen chi neu roed eich chi'n syth, ond mae o yn anog ni i bledio.
i ddod, ac os ydym ni'n ei nabod o ac yn trystio ac yn gweld i awdurdod o, mi fydd yr hyn ydym ni yn ei ofyn yn dod yn newyllus Duw yn hytrach na newyllus ni. A dyna pam wedyn mae'n gwneud synwyr pam mae Iesu Grist yn ei bregath ar y mynydd yn dysgu gofynnwch ac fe roddir i chi, ceisiwch ac fe gewch, curwch ac fe gorir i chi. Os ydych chwi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy yr hydd eich tad sydd yn y nefoedd bethau da i rhai sy'n gofyn ganddo. Gweld yr angen, gweld pa mor arbennig ydy Iesu, gofyn a trystio ynddo fo. Gobeithio y cawn ni nerth i wneud hynny wrth fyfyrio ar y gair yna. A sylwi fwy fyth pa mor fawr ydy gariad a'i aberth o drostan ni wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. Felly, da ni am gamu emyn cyn i ddod at y cymyn. A mae'r emyn yn sôn bod yn gobaith ni yn Iesu Grist. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes, dim ond Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr eiddo ef yw'n henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law, beth ddaw heb law pan ddwed y gair, a beth an ceidw i'r dydd a ddaw, gwir gariad Crist, ef yw ein craig. O can haleluia, di ball yw ein gobaith. Chwn ni godi i ganu.
Plis da. Wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymyn, dwi am ddarllen o lythyr Paul at y Corinthiaid lle mae'n deud. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Da ni wedi bod yn meddwl am angen, sut mae Iesu yn ateb yr angen, a sut ydym ni yn ymddiried, sut ydym ni'n rhoi yn ffydd yng Nghrist. A mae'r Cymyn yn clymu'r cyfan at ei gilydd mewn gwirionedd. Wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymyn, da ni'n cael yr arwyddion gweledig yma o gost hyn i gyd i'r arglwydd Iesu. A mawredd i gariad o drosom ni, bod o wedi caniatáu i waed o gael ei dywallt wrth iddo farw ar y groes a'i gorffo, fel mae'r bara'n cynrychioli, gael ei ddinistrio. Nid achos bod o'n heiddi hynny, nid achos bod ni, fel pechaduriaid, yn ei heiddi fo. Mae wedi cymryd y gosb, mae wedi talu'r pris yn lle ni. Ac mae o'n yn gwahodd ni trwy'r Efengil i ddod at y fo, fel ac yr ydyn ni. Nid sortio pethau allan gyntaf a dod at Iesu, dod at y fo yn methiant, yn heiogrwydd, yn afiechyd. A trystio bod yr hyn mae'r arglwydd Iesu wedi wneud yn ddigon, yn hen ddigon i'n glanhau ni o bob aflendid. I roed iechyd am byth i ni, oherwydd bod o wedi gwneud yr hyn y bysa neb ond y fo wedi gallu gyflawni. Ac felly wrth i ni ddod at Fwrdd y Cymyn, da ni'n dod gan gydnabod yn hangen, yn ostyngedig. Nid yn dod achos bod ni'n meddwl bod ni'n deilwng, neu bod ni wedi llwyddo, da ni'n dod ar ynglinia mewn gwirionedd, yn deud yn dod dwi'n euog. Yn dod dwi'n aflan yn bechadur, ond mae be mae Iesu wedi wneud yn ddigon. A dwi eisiau trystio yn llwyr yn y fo ac yn ei aberth unwaith am byth o. Dyna fydd yn gwneud i'n iawn hefo Duw. Dyna fydd yn gwneud unrhyw un, be bynnag ydy cefndir nhw, yn abl i ddod yn rhan o deulu Duw am byth. Felly os da chi yn credu'n yr arglwydd Iesu ac yn ei garu fo, dywch yn ostyngedig i dderbyn. Os nad ydych chi'n credu, neu os oes yna rhywbeth yn eich bywyd chi sydd yn golygu bod chi'n teimlo pellter, mi fyswn ni'n deud peidiwch a chymryd. Mae'r gair yn glir yn deitha ni bod angen i ni holi ni'n hynny, a nid dod i gael y Cymyn yn ddifeddwl. Nawn ni weddio, ac os gai ddau i ddod ymlaen i'n helpu fi i rannu yr elfenna, ac wrth i ni rannu'r elfenna, mi nawn ni gannu emyn sydd yn sôn am aberth Iesu Grist. Ond dwch ni weddio i ddechrau. Ein tad, da ni yn tawelu rwan ac yn gofyn y byddi di yn helpu ni, yn delio â ni yn wir, trwy dysbryd glân. Arglwydd dangos yn balchder i ni. Arglwydd os gynnon ni rhywbeth da ni'n dal gafal yn dyn yn efo. Da ni'n gofyn mewn ffydd y byddi di'n helpu ni ddod at Iesu Grist ac ildio'n llwyr iddo fo. Os na rhywbeth yn peri gwewyr i ni, da ni'n gofyn arglwydd mewn ffydd y gallwn ni ddod â hwnnw at yr arglwydd Iesu rwan ac ildio yn y fo. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am ddarparu y cyfer ydyn ni angen yn Iesu Grist. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu trwy ffydd weld tragwyddoldeb wedi ddarparu oherwydd bod Iesu wedi concro marwolaeth ar yn rhan ni. A da ni isio arglwydd rhoi'n hyn i'n o'r newydd yn gofyn byw ha ni. Wrth i ni ddiolch i ti am aberth y groes a gofyn y byddi di'n yn bywio cael ni i fyw dy glod di ac yn gallu pledio yna ti drost o'n i'n hynny o drost bobl eraill hefyd, arglwydd achub, arglwydd gwared ni, bydd ar waith. Da ni'n cyflwyno'r amser yma wan i ti'n gofyn arglwydd trigar ha
Yn enw Iesu Grist. Amen. Os daw na rei ymlaen, mi rannu yr elfenna, a mi ganon ni tra mae'r elfenna yn cael ei rhannu. Iesu Grist, myfyriaf ar daberth di, ildiais di bopeth a marw i mi. Diolch. Cymerodd Iesu fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gnewch hyn cof amdanaf. Ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. A ninnau yn awr wedi'n cyfiawnhau trwy ei waed ef, y mae'n sicrach fyth y cawn ni'n hachub drwyddo ef rhag ydi gofaint. Amen. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelldir dros lawer maddeuant pechodau.
Eto, ein dolyr ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a'n unain ei gyfrif wedi glwyfo a'i daro gan ddiw a'i ddarostwng. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni a chad. Diolch i ti o arglwydd Dduw am roi dy fab. Diolch i ti am y cariad rhyfeddol nath orlifo tuag ata ni yn pechod ar groes Calfaria. Ni diolch am y maddeuant arglwydd ac yn gofyn y byddi di trwy dy ysbryd glân yn gwneud y cyfan yn reality o'r newydd i ni. Fydd yn galluogi ni i fyw mewn cariad, i ddangos maddeuant, i fod yn obeithiol mewn byd lle mae anobaith yn rhemp. Trwy dy ysbryd arglwydd pwysa a gwirioneddau da ni wedi glywed heno bore yma, pwysa nhw ar yn heneidia ni. A bydd yn agos ata ni wrth i ni ddechrau wsos arall. Derbyn yn clod a'n mawl ni, a boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.